Беларусь, чароўны край, пушчы і палеткі, на вясновых паплавах расцвітаюць кветкі. Беларусь, гняздо буслоў, птушак белакрылых, наша родная зямля, наш куточак мілы. Беларусь, азёрны край, гарады ды сёлы, сіні-сіні небакрай, вечныя дубровы. Радзіма моя дарагая, вытокі гаючых крыніц, той луг, дзе я краскі збіраю, той лес, дзе багата суніц. Радзіма, моя дарагая, курган, дзе мінулае спіць, матуля, што усмешкай вітае, жаўрук, што ў блакіце звініць. Сім'яя музика трав, щемлива журботний мотив, калі ён мяне напаткаў, не памятаю, забыў. Любая, што ж гэта ты мне прашаптала здалёк, дрэва падаюць лісты, на бірзовы пылок, на ўсё, што ў жыцці я спазнаў, на ўсё, што табе я нясу, на ціхую музыку траў, на ціхую музыку траў, на смех ваш шчымлівы, на сон. На ціхую музыку траў, на ціхую музыку траў, на смех ваш шчымлівы, на сон. Без хвалявання і страх, нават і дня не пражыць, асенняя музыка траў, што год нам журботнік гучыць. Вабяць азёрныя далі, ціхай дачэрняй парой, дзе мы аднойчы шукалі, папараць кветку з табой. За ўсё, што ў жыцці я спазнаў, за ўсё, што табе я нясу, за ціхую музыку траў, за ціхую музыку траў, за смех ваш шчымлівы, на сон. За ціхую музыку траў, за ціхую музыку траў, за смех ваш шчымлівы, на сон. Белая Русь, пяшчотнае і паэтычнае імя, як нельга лепш падыходзіць да нашай краіны. Белая значыць светлая, чыстая, невінная. Яе ціхая прывабнасць праяўляецца паступова у мяккіх пералівах ранішняга неба над размытай лініяй гарызонту, у зеляніне прывольных палёў, у бадзёрым водары сасновага бору, у журботным крыку журавоў. Вайна. Сёння мы ўяўляем яе па ўспамінах ветэранаў, па кадрах кінахронікі, па творах мастацкай літаратуры. Памяць людская адліта ў бронзе помнікаў. Яна жыве ў сэрцы кожнага, хто прайшоў праз пекла фашысцкага палону, хто знайшоў у сабе сілы выжыць і расказаць сёння, што такое фашызм, што такое вайна. Вайна і дзеці. Як недарэчна гучыць гэтае словазлучэнне. Дзеці, з імі вайна абышлася бязлітасна. Звычайны свіран, там не хлеб. Жывыя людзі, яны маўчаць. Прыйшла бяда ў двор. А за дзвярыма размаўляюць суддзі. Яны смяротны здзейсняць прыгавор. Пагладзіў дзед унука па галоўцы і шалікам прыкрыў ад халадоў. А сэрца цісне боль. Ох, як нялёгка было адразу страціць двух сыноў. Яны ў вайне загінулі пад Брэстам. І жонку пахавалі ў сяле. Ды медсястрой на фронт пайшла нявестка. Навін адтуль яна даўно не шле. Жывая? Не, як зберагчы унука? Стары ў палоне сумных дум сваіх. Як перажыць жахлівыя пакуты? Сагналі фрыцу свіран ноччу ўсіх. Луза і слёзы, За дзвярыма немцы! і з кожнаю гадзінаю страшней. Няўжо не маюць тыя фрыцы сэрцаў, і з дзеткамі загіне мой Мацвей? Застаўся б ён у горадзе і, можа, тады б іначай склалася жыццё. Дзядулю думкі гэтыя трывожаць. Не за сябе баіцца, за дзіцё. Запахла газай, раптам падазрэнне прабегла па свядомасці. Ну як, няўжо жывых? І ў гэтае імгненне рука дзядулі сціснецца ў кулак. Огонь шугае, закричали люди, их голосами свиран застогнал, и рокотали за стеною судьи. Бо кожны з іх такі пажар вітаў. А там гарэлі дзед, унук Мацвейка, да неба плач самотны далятаў. Жалобную мелодыю жалейка па ўсіх іграе, хто тады сканаў. Апошні крывавы пажар на радзіме, апошні мы тут згарэлі жывымі. Мужчыны, Жанчыны И дети, и дети, и дети. Любуйцеся ж гэтай дзівоснай зямлёю, як некалі мы любаваліся ёю. Мужчыны, Жанчыны И дети, и дети. І хай вам раскажуць нашыя цені, як жудасна мы паміраць не хацелі. Мужчыны, Жанчыны И дети, и дети, и дети. Божа літасны, трыадзіны, ты літанне маё пачуй, не пакінь у бядзе радзімы, уратуй, уратуй мой народ пакутны, зберажы ад ліхога край. Пасяліцца ў душы Іудзе мне і сыну майму не дай. Барані ад спакусы грэшных, абміні сваёй карай злых. Божа праведны, хай бязмежнай будзе ласка ад слоў тваіх. Волоку ждет, птицы тревожные мирно парят, солнцем на время согрет уйдет. Зимнею дорогой только на миг встретить тебя умоляющий взгляд, Умани всех голосов тихий крик. Подожди немного, пусть мороз, торжественной радости сильный мороз, и это натянутость улыбки моей без слез. Я останусь с тобою, отпуская тебя. Ты совсем еще мальчик, дитя. Это ты, что мы любим, кем ты так не любим. Постарайся вернуться живым. Холодно ждет, я не о срочке прошу его, я умоляю его промолчать. Пой, завтра я пойдет. Вот этот миг чуть оцарапает холод щеки, звук на прощание сильной руки. Помиловал ребенка. Музыка роз, торжественной радости сильный мороз, и эта натянутость улыбки моей без слез. Я останусь с тобою, отпуская тебя. Ты совсем еще мальчик, дитя. Этот мир, что мы любим, кем ты так не любим, но ты обязан вернуться живым, вернуться живым. Цяжкія выпрабаванні ў гады вайны выпалі на долю Беларусі. Адной з першых яна прыняла на сябе удар фашысцкіх захопнікаў. Там, дзе праходзілі па нашай зямлі ворагі, палалі гарады і вёскі, гінулі мільёны мірных жыхароў, жанчын, старых, дзяцей. Была некалі ў Беларусі вёска з прыгожай назвай, якая паходзіць ад беларускага слова хата, хатанька, хатынь. Сёння на месцы хатыні помнік. Там, дзе былі хаты, свечкамі стаяць камяны, а зверху на іх званы. Трывожна напамінаюць яны людзям пра жахлівую трагедыю беларускіх вёсак, якія так і не аднавіліся пасля вайны. Я, Ганна, нарадзілася ў Вілейцы. У 41-м мне было 17. Суседскі хлопчык мне трывожыць сэрца. Люблю я танчыць і прыгожа апранацца. Я, Юля, нарадзілася ў Вілейцы у 2000-м, і мне цяпер 17. Суседскі хлопчык мне трывожыць сэрца. Люблю я танчыць і прыгожа апранацца. Сям'я вялікая ў нас, дзяцей 5, і дома нам заўжды хапала працы, бо кожны дзень з бацькамі пасля школы я гаспадаркай мусіла займацца. З лучынаю пісалі і чыталі, А ў халады насілі ў печку дровы, садзілі грады, бульбу выбіралі, і кожная магла даіць карову. А я адна. Дачушку тата з мамай. І з гаспадаркі ў нас малы сабака. Ёсць бульба з малаком цяпер у крамах. І самых розных знойдзеш там прысмакаў. З сям'ёю маем мы сваю кватэру, і ў ёй заўсёды цёпла і утульна. І тут не печкі грэюць, батарэі, а мультыварка ежу нам гатуе. Ого, канешне, ёсць чаму здзіўляцца. Заўсёды ярка жыць у маладосці. Мы па суботах бегалі на танцы, а часам да сяброў хадзілі ў госці. Але фашыст прыйшоў у 41-м. І на вайну забралі татку з дому. Хапіла гора ўсім тады, канешне, аднолькава старому і малому. Я 41-ы ведаю па кніжках, па вершах, песнях і ваенных фільмах. Як толькі вы змаглі вайною выжыць? І слёз пра гэта і думаць немагчыма. А выжылі не ўсе. Каханы хлопчык навек ляжаць застаўся пад Берлінам. Яго матуля выплакала вочы, а татка мой вярнуўся інвалідам. Мы шмат гадоў жывём пад мірным небам, ды не заўсёды цэнім гэта шчасце. Ваенных жахаў нам, сябры, не трэба. Хай мір і лад жывуць у кожнай хаце. Няхай цвітуць сады, смяюцца дзеці. Мір на зямлі для ўсіх так многа значыць. Хай сціхнуць стрэлы па ўсёй планеце, і мамы па сынах сваіх не плачуць. Якая прыгожая назва у нашай радзімы? Белая Русь. А яшчэ мы завем яе Радзіма. А яшчэ бацькаўшчына, Радзіма, бо яна нам самая родная з усіх краін на цэлым свеце. Бацькаўшчына, бо яна нам дасталася ад бацькоў, а ім ад іхніх бацькоў, нашых прадзедаў, ад прапрадзедаў і так аж да самых далёкіх продкаў. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетую буду молиться душой, как черные доли с метелицей шумами уж больше не шалели над родной землей. Я буду молиться до ясного сонейка, няшчасных зімой саграваць сірацін. Прыветна, па збожных гуляючы гоніках, часцей заглядаць і да цёмных хацін. Я буду молиться до хмараў з грымотамі, што ціха гуляюць над намі не раз, каб жаль над гаротнымі мелі бяднотамі, радоў перуноў не ссылалі падчас. Я буду молиться до зорак і жалиться, што гасяць сябе надта часта яны. Бо чуў, як якая з неба з іх зваліцца, з жыцця хтось сыходзіць на вечныя сны. Я буду молиться до небы ўсёй сілаю, каб лепшую родай плаціла за труд, збагатіла сельскую хату пахілую, надзеі збытымі убачыў наш люд. Я буду молиться и сердцем, и думами, распетую буду молиться душой, Каб черные доли с метелицей шумами не выли над родной землей, надо мной. Помолчим. Все само пройдет и растает гнев, и печаль уйдет. Есть на земле этот город влюбленных людей. Кроплі дажджу наталяюць зямлю, белую Русь маю. Божухна, як жа яе я люблю, белую Русь маю. Ветрык цалуе, лашчыць зямлю, белую Русь маю. Я пра яе свае песні пяю, пра белую Русь маю. Сонейка усмешкаю грэе зямлю, белую Русь маю. Божачка, абарані, я малю, белую Русь маю.